Bonsoir, bonjour. Une petite lecture, l'introduction de l'école des cadavres. L'autre jour, je déambulais comme ça, tout pensif, le long du halage entre la Jatte et Courbevoie. Je songeais à des petites choses, j'avais des ennuis. J'allais pas me noyer, bien sûr, mais quand même j'étais tracassé, je ne trouvais pas la solution. La vie n'est pas drôle tous les jours. Je regarde un peu les alentours, je vois une péniche en pleine vase, renversée dessus-dessous, gisante. Ça faisait comme une sorte d'estacade. Et puis un petit treuil, pendentif, qui remuait tout seul. Je regarde encore un peu loin. J'aperçois là-bas une sirène qui barbotait entre deux eaux. Bourbeuse alors, très infecte, une fange pleine de bulles. J'en étais gêné pour elle. Je fis semblant de ne pas la voir. Je m'éloignai délicatement. Et hop, hé, dis donc, hop, Ferdinand, tu dis plus bonjour, folichon, grand tordu, crâneur mal poli, où c'est que tu te précipites? Je la connaissais comme sirène, cette effrontée. Je l'avais déjà rencontrée assez souvent, dans des circonstances délicates, dans des estuaires bien différents, à d'autres moments de la vie, de Copenhague au Saint-Laurent, là-bas. Tout est perdu, tout est freiné de mousse, de joie, de jeunesse, vertigineuse dans les embruns. Cette déchéance me bouleversait, bien sûr, comme ça dans la Seine, si poisseuse, si égoutière. Où courez-vous ainsi, songeur? Belle bite qu'elle m'interpelle. Je la connaissais intrigante, elle était devenue bien grossière dans les parages. Je la regarde alors de tout près, quel pauvre visage. Tu me trouves vilaine à présent? Affreux de toi-même. Allez, embrasse-moi. J'étais bien forcé, ça sentait les huiles, je m'excuse. Tu vas être grand-père, qu'elle m'annonce. Elle s'esclaffe, la garce. Elle savait tout, cette bouseuse, tous les ragots, les bignoleries de la région. T'es bien renseigné, cher morue, que je lui réponds tac au tac. Indiscrète, effrontée. Tu t'es mis du verre ce matin? Du verre, du verre. Cadavre vous-même, vieux croulant coquin putassier, vieux raté. Ça te vexe, hein, grand-père? Que je te le dise. Vieux trousseur, ravageur de pertes, honteux, honteux prostateux, mange foutre. Ah, que je lui dis, navrant ordure, fleur de fausse, vidangière, je vais vous abolir, insolente. Un peu plus, je sautais dessus. Je lui arrachais les écailles. C'était fini les amours. Il y avait 20 ans de trop entre nous pour l'ensorcellerie. On allait drôlement se peigner comme ça dans la vase des berges. Ça devenait odieux. Je fis l'effort pour être aimable, je voulais m'éloigner sans haine. Et puis la colère m'emporta. Je m'en vais à la mer, moi. Pas fresque, j'annonce du coup, tout crâneur. Je m'en vais aux ondes pures, moi. Barbac d'épandage. Comment t'as dit, hein? Barbac? Que tu m'insultes, oublieux? Navrant âme d'étron. Répète un peu, que je te noie. Pipi. T'iras comme les autres à la mer. Oui, comme tous les chiens crevés du monde. En flure. Ça va, que je lui réponds. Bah, voyou, t'es blesse, t'es trivial. Tu cocottes. T'as pas volé ta pénitence, hein? Je la verrai, Neptune. J'y dirai, j'ai un condé avec sa fille, la sirène du pont du jour. Ça te viole, hein? T'as pas volé ta pénitence, je répète. Pénitence, pénitence, oui, harangière. Haran, haran, que tu oses? C'est pour elle le mot atroce, haran. Ah, elle suffoquait, hoquetait dans les bourbes, d'indignation, de furie. Haran, haran, ça lui remontait. Attends, attends que je te dise, fruit de la mer. T'es en l'air, vieux gaz, plumet, baudruche, bulle. Je suis plus pourri que tu dis, moi. Culotté fretin. Tâte-moi, tiens, les miches, dis donc, les rondins, morts. C'est-il du soupir qui me réchauffe, hein? C'est-il de la blague à tabac? Oui? Sus, chétif. C'était justement bien exact. Elle était dure de partout. Et puis tu sais qu'elle ajoute. Elle se frappe alors très brutalement, elle se malmène à grands coups de claque les flancs, le poitrail tout luisant. Ça sonne. Tout ça, c'est de la méchanceté. Écoute, c'est solide. C'est pas du semblant. Ça tient. Tu feras le bonjour à Neptune. Elle se marrait que je me déconcerte. Il lui manquait deux, trois dents. Et la voix qui était prise en rogome. Terrible. C'est les dysthyries qu'elle m'explique. Ça me couvre l'organe. J'en ai quatre les unes dans les autres devant le Valois, après le pont. T'es bien par ici, ça te regarde, je te demande. Et toi, t'es beau comme tu te conduis, il y avait encore de la rogne. Moi, je me conduis comme je veux, je suis libre. T'es libre, pas longtemps. Conduis, conduis, ça serait à voir. Mais tu sais rien, prétentieux, toi qui sais les ragots pourris, ça qui vient traîner dans les cloaques. Oui, oui, fangez bien vous-même, hein. Ça va pas durer toujours, bel arrogant. On va vous relever les allures, on va vous couper les gazouillis, merle jaune, vous allez rire blanc. L'une de ces horreurs. Comment? Comment? Vous oserez même plus m'entendre. Vous êtes, il semble, à vos dégaines encore plus lâche que pourri. Tu dis, que t'as donc fait, dit à Clichy? Comment? Comment? Je sais tout, et bien plus encore, davantage. Dis-le donc que je te fais peur.
Moi, peur, infective, rogne des fanges. Mais je t'écoute voluptueusement. Viens, arrive avec tes gangrènes. Que c'est lui qui a dit hi hi hi. Que c'est elle qui a vu hu hu hu. Ha ha, j'aurais jamais cru. Que c'est elle qui ho ho ho. C'est vraiment trop beau. Et que toi, exact. Oui, oui, oui. C'est inouï. Et que tout enivré, t'as, comme ça qu'elle a dit, qu'ils ont dit, que si, que ça, si, que, voilà. Non, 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 si, donc, vraiment, c'est miraculeux. Toutes, oui, 1, 2, 10, 12, 92, tous, fermement, sûr et certain. Ça va mal. T'es plus abject encore que tu le pensais? Impossible. T'as plus du tout rien à dire? Passe-moi donc l'ordre de la scène. Tu vas voir comment j'ai à dire. Comment je me trempe la bite dans du vitriol. Si ça va fulminer, embraser, crépiter la supplique, que j'aurais jamais fait pire foutu qu'au moment qu'on me pisse au cul. Mort crevasse, amène-moi quelques étrons solides, tout près là, quelques camisquis au hasard, que je trempe ma plume dardard, que je lui mette maintenant des vergonderies. Retourne à tes gogues, t'es sorti pour rien, immerge. Voilà, c'était l'introduction de l'école des cadavres.